Pinila so video long nali tumphana ki wan pi mate na ki than ponji la bang ke Karbi Anglong special TED requirement labang sob det aputhak se dali tum han la so video long na than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel la long jong si nang ka homri milang pul de chingon pe nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon nante non Karbi Anglong special TED requirement update aputhak le pathiek pen lang polonang la pen che than polonang Tangte non chethan polonang Karbi Anglong special TED requirement labang so update aputhak le nalitum non update ki mi lang le prang kidam tang hot command 2 si Karbi Anglong special TED ka padoma lapen command 2 arni si exam ki tok pon ma lapen certificate command 2 hot sikiron pon ma labang so details manalitum lang pa prang ikon nalitum non la dak thek longji Karbi Anglong special TED requirement 2023 mate 2023 ningkan si Karbi Anglong la special TED requirement banga kapado ponno lapen exam date hola sud la bangke 30 April 2023 ahot si lower primary mate LP lapen upper primary mate UP 6 schedule areas including Karbi Anglong hola sud pado pon iglo lapen also eligibility lapen exam format la bangke written mate OMR basis test sepa dopon iglo lapen kadu ka wepen hola sud 150 MCQS question si wanglo lapen negative markings tamida dopon lapen qualifying marks la bangke 60% kenangji stami 50% la bangke reserve ke togerio tumano lapen application ape period la bangke hola sud application mate ka apply ke ching la bangke 5 March 2023 ala sotsi kicheng lo lapen last date labang ke 25 March 2023 ansi apply bang kijut lo lapen post exam mate status delay labang ke la sonla many candidate cleared the exam and received TET certificates. However, appointment letters have been delayed for over a year mate also certificate mate la TET ke pas abang phuba abang phitum also certificate bang karon ponlo lapen ron ponde da fistame appointment letters la bangke mate post la bangke pipon pela la son taksi pina ana ningkan dolo 2023 pulde 24 25 ningkan hini la an bag dolo lapen hala sod la bangke dak dima so la son tak BTC Lai district long bangke appointment pipon thailos tame Karbi Anglong la bangke appointment pipon pela stame non puthot nili update kilong thu teng pulotang ke nali tum thek longji what next la bang nali tum dak thek pon long ekpo chief executive member ake hai sir tuliram ronghang ahin penda kapachini pon alam the bangla sonno appointment for qualified candidates will be made very soon la appointment la bangke non pipa jerponik po la bangke alang litum non ready pon bomno la pen la appointment piponik dates tami non puthot a new special TED requirement kapadoji afans tami alang litum mahin pen bor ipon bomno la se kedam tang hot la TED exam mate TED recruitment ki pidonong le ba ke tok dunong le tumbang ke non nalitum siri di bom da melo la se la soning kan ba muning la bangke nalitum la new special TED Karbi Anglong special TED recruitment la bangke tok long po kedam tang hot tok dunong le tumbang ke la pen hola ki untang ba ke pas ta tum stame puthot non appointment la bangke lang litum long da prang po lapen puthot litum da thek polongji Karbi Anglong special TED update 2025 la bangke la sono non la big update lo nalitum thek longji lapen big news for Karbi Anglong TED candidates CM okay Dr. Tuliram Ronghang pastame non la pu official notification le release pon page tame non nili update ke long teng pulotang te laki untang ba kilo TED qualify candidate atum hans tami appointment piponik pola pen puthot non TED special TED puthot akimi non kapa do ponji phansta adak sik dang pon bomlo lasi nalitum non labangke chonghong paningding onang nelo nalitum
update long to po non chikloijan joni apipen lapen. More importantly, a new special TED recruitment of Karbi Anglong will be also be released soon under the Karbi Anglong Autonomous Council. Mate non puthot la TED Assam Director Karbi Anglong special TED recruitment labang non puthot pado pon po their dependent pada dependent. Lapen this will create more teaching job opportunities for local candidates in the 6 scheduled areas. Stay alert for the official notification and prepare if you plan to apply. Asinalitum jong si apply dunji jogdun igji pulo tang tinalitum non pen documents amukha labang ke reading maxi kimelo kupipia documents nang jima la soputa nili mo video kaprega nili na 1p2 po la se la TET qualify candidate tum ans tami la NRG kiding pen chong hong apot puthot non la olom sopor la bangke nali tum chong hong tu jog jidat lepo athema non dak official notification la bangke release pon pelang la pen pu pon pena stami nili asap so la son social media pen update ki long teng pul tu nali tum la thek pon long pon non la so akke hai la sir Dr. Tuliram Ronghang pen kaning je pon alam the nali tum lang pon igde non claim bomb process kuri bomb prajin bela special tet kapidu ivan se claim bomb